Nkhani yomwe sikuchoka mkamwa mwa anthu ndiyokhuzana ndi chimwendo banda kuti zikuonekatu kuti akuthawa sakufuna akakhale kumaula ndi basi tikubisala mchipatala zani ndi masambanchizo mu magulu osiyanasiyana mapeji osiyanasiyana anthutu akuchezerana nkhani imeneyo ndi kumagawananso chithunzi china chomwe changotrendanso leroli kumuonetsa iyeyo ali mchipatala. Chili kuti chithunzi chimenecho sharp chimene mukuchiona pa screen panopo ndipo chikuonetsatu iyeyo pamenepo ayali pa bedi ndithu tsamira pilo za serious mpaka nande kuti paenda tijeni mapaipi amadrip aja kuzayenda pamphunopa kuona kuti munthu akuoneka kuti wadwalika uyu kuona ndithudi kuti ali mululutu mkulu ameneyi maso kumaitoti mundimvere chisoni anthu ino munthu inetu sindikumva bwino tiya simungapange verse chiganizo chanu ndithudi ena kumakamba ichi kwati ndi chithunzi choona kwachuluka ma AI ngati mwatsatira bwinobwino kwachuluka kwambiri anthu akumatenga zithunzi za munthu basi ndikukampatsa AI apeze kuti achijudule nkuchipanga zimene iwo akufuna pena umaonetsanu munthu uja akuthawa ngati chimwendo banda apolisi akuntamangitsa kwachulukanso zimene zikunjako zomwenso zikumatrenda kwambiri ndi zimangofunika to be very careful kumasamala kwambiri kuti kodi zoona ndiziti nanga zabodza ndiziti koma chithunzi chikudzaoneka ngati cha AI we are not sure komano ndikukayika ngati chili chithunzi chako komabe timangofuna kukamba zoona kuti anthu akuchezerana masambanchizo ndi chithunzi chimenechi chimakamaka screenshot imeneyi pamwamba panalemba zonena kuti akuti anzathu matenda anu adzukako bwanji funso limenelo ndikhulupirira linolupirano kwa anthu akukongelesi pati akuti anzathu matenda anu adzukako bwanji ndi makamaka comment imene anini apangidwa highlighted yosangalatsa kwambiri amene anali Finance Magawa akuti anangoseka akuti kuopa kuselo apitirizabe kuseka pene pati akuopa ari kuselo mkulu amene chifukwa apezeko zionera kukhala mchipatala komabe metakambira chithunzi chinkutheka kukhala cha AI kapena mwinaso nchoona ife kumapezeko tupeka wrong judgment eti komano pamapeto pa zonse chithunzi chikaya cha AI kasi cha AI koma pali nkhani apa makamaka po comment imene wayipereka Finance Magawa comment imene kuti akuthawa kuselo akuthawa kuselo ndizoona tinabwetsa nkhani dzulo yofotokoza kunota chimwendo banda ali mchipatala mwayiona zoti apita ku ujeni iwo sangapange movement singachitike kuchoka ku chipatala kafika ku polisi kwani kumaula prison ifo sadziwa sizingatheke chifukwa chonena kuti nkhani palipo anthu ochuluka kwambiri amene akuyitsatira anthu ochuluka kwambiri ndeti movement ina iliyonse zikhazo kutuluka mwayiona ndi ngati sitinamve chona chilichonse mmene kunotana kalibe mchipatala apanga chani mchipatala sikugwira ya apanga chani mchipatala akuthawadi kuti osatiso kuselo ya akuthawa kundende fa iwo apita kumaularo iwo apita kumaula ndi akuthawa kuti nasapite kuti kumene koko akumapezeko zoti akusewera game yonena kuti akhale mchipatala muja ndi kuti kaya ndi mawiki kaya ndangati nthawi yayitayire kumene kuja momwe oti akapezeko kutani kundende ndiye kuti pamene mukhoza kumenya ma comparison kunena kuti ndende kumaula ndi kuchipatala kumene kuliko better ndi kuti muona kuti kuchipatala kuli better than ku ndende chifukwa kuti kundende kuchaku makhawo limited pamene chipatala kuchokhoza even kuyenda kuzongolako miyendo chani kumene kuchaku ma beddings akakhoza kukhala abwino ma cushion abwino zimapiro zabwino zapo chipatala sitingana kuti ndi 100% zabwino koma kuzifananiza ndi zakundende bola nsoni zakuchipatala fa kumene kuchaku makhala ndi kuti akazichape chani zikhale zili clean mwaona zinthu ngati zimenezozo ndi kuchipatala bola nkoni kusiyana ndi kundende and another china chimene nganene chonotino kuchipatala kucha kuli bola nkoni noti ndi kuti anthu azikabwesera chakudya kuchokera ku nyumba kwawo mona azidya sangamadye menye ya kuchipatala zosatheka munthu ngati uyoyo amene ndiye kuti akazi ake ampikire zabwino ankazingire zabwino ampitisire kumeneko anthu ena ndiye nazipa ampitisire kumeneko ndiye kuti moyo wake ukungokhala be chimodzimodzi palibe chimene chasinthapo choti cholakwika ayi
akungokhala basi menalili sakuzuzika ayi plus ndekuti kuti mukafufuze somwe nokamuyeza somwe kapeza zonota munthu yitukhala ngati tiwamba upeza kobwino koma sinanga nthupi mululu uru somatha kuyeza kuti ukuyenda apa ululu mwaona ndakhoza kumangoti ine ndikuva kululu ndikuti akava kabechani ndikufunikira bathandizotu atakambira naso ni madokta aja kunena kuti muone sizonena kuti mwandipanga kava kunoku ndikamakamba zoti ndili mululu musapitirize bonde pasazimankhwala koma mungu zoziona kuti kaya muzingoyika kaya kadripi kamadzi zimatheka kuti zimene zamangoyika dripi ja madzi okhaokha ndithu madzi osatinso kuti taniya mamoti akuyikiremo kapena mankhwala ena madzi basi ndi zimakhala zabwinobwino ndikuti munthu azikhala kulandira madzi ngati mene umakhalira munthu ukamamwa madzi mwayiona ndezikhozothekaso chonso ino simudziwa muzingoona kuti dripi yo ikuoneka transparent ito koma ndone kuti no liquid imeneyo ndekuti ndi mankhwala munthu aliyani adimiti pamene kumene kucha mwina sakumakhala pasi kumenya nkhani ndi azinzake amene akumuyendera kumene kucha nkhani kucheza next day kucheza the following day akazi akabwera sekisane kumene kwachezecheze kupezeko zonse munthu amoti akapezeke kundende akubisala mchipatala pokamba iyaye chimwendo wapangidwa admitted kuti iyaye akuthawa kusero ndi zimene amayankhula uyu Finance Banda kodi ndi Finance Banda kuti Finance ka majawa ya Finance akukamba zoona kunena kuti yaye nkulu amene inzotheka kuti no uyu akuthawa ndithu ku selo akuthawa ndithu ku maula ndifakire makamba dzulo kunoti inu kuchipatala kutapangani zolongosoka pena bake chilungamo muzichitsatira pamene poto mukuthandizira kuti chilungamo chisamayendero kukhotha gamula zona kuti munthuyo akafika mchipatala alandire thandizo sananene kuti no akapita kuchipatala ndakhaleko mpakana alandire thandizo si munthu omupanga adimiti mmene amaonekera muja mmaonanso mmenemu nsana ungakhala kumpweteka poti ife sitithodziwa za mthupi mwa munthu sitingathe kuona kuti zikuchitika nzotani koma nonde kuti anakwanisa bwanji kukhala kujeni kuja pweza akamwena mankhwala ake ndekuti kujeni kumaulako koma papa amunthu apezekale mchipatala akupeziwa uthawa safuna kapezeke kumene kujaku chani inde wina isakuyenera athawe ndithu fose ndoti sakuyenera akhale malo abwino amene ndende si malo abwino ya nde komabe akuyenera akapezeke kuti kumeneko chifukwa ntchito yake ndonora amene anapalamula kapena ganizo apalamula akapezeke kuti kumenekoko nde ranchotsani mchipatala mukayamupanga motani munakangopanga zotero ma prison amariwada yana aja amayang'anira prison mukangomududuluza mumene mchipatala kuti wetakhala kudikira kwa nthawi tayi tiye kwera galimoto wautali mupite naye kumaula akapezeke kumaula uko ta mmadana naye chimwendo banda ayi chimene sichigamulo chimene napereka ineya sinapereka chigamulo ine ndibe mphamvu inasopereka chigamulo ine ndikungofotokoza zimene anakamba ajaji ananena kuti munthu akapezeke kumaula si ine ruya ndeti kunena kuti no chigamulo cha ajaji chitsatiridwe monga mmene ajaji omwe wakanena zono kuti apolisi musakaseche yachijeni yachichola banda musakaseche kufamu yachichola banda ndiye kuti basi kumakhala pasi mkumavomereza chigamulo chimenecho basi chigwire ntchito chimodzimodzinso chigamulo ichiso chimene aperekaso ajajawa chigwireso ntchito pasamakhala uyang'ana nkhope enonso pano pogwiritsa ntchito zigamulozi chigwire ntchito chimenecho chimwendo banda ukapezeke kumaula ajaji anagamula ife ndani ine ndiyani ine ndayani ife ajaji akagamula kumaula basi akuti